Belai kotor kotorma kasai phaikha Jampuijala RD block bai khopjak Sangkuma kamio. Khoroksa Tiprasani NX Pulsar, NX 125 Pulsar no khogwi dalakha hor diboni 12ta thamani jorao. Bike number wngkha TR 01 FB 5330. O number, bike number no jodi nugwi tongkha hwnkhe sahorna bagwi joto lukurokno koijago. Naitongwi tongwi sini mantri. Chwng daily to tonya o jaga, miya watui ni hinwi nogo sitok maliya. Hwnkhe chwng phataro tonmani ta o jaga. Miya no phaijak hostel ni o chwrai. Hwnkhe miya nogo daliya chwng phataro tonmani. Koi tarik miya? Miya 20 tarik ni horo hai ta. Koita digi rogo wngkhana? Abo 12ta o rogo hai khe tongo. 12ta ni pore no wngkhana gothona khe. Chwng aphuru khe thujak ta saimaliya. Nini o bike ni wngkok khe? Tam bike? NX 150. Number rok sai de man? TR 01 AB 5330. Acha. Omo bo amchai kwlaimo? Sangkuma ponchayat to, Sangkuma hwnkhe para hwnkhe Gobindo Thakur para. Nini sinimung khe? BD Debbarma. BD Debbarma na? Acha, ang khe omo thana khe sabni under kwlai? Omo Jampuijala PS. Khe borok phara phaikha thana ni borok rok le? Thana ni borok phai inquiry khai thang phaikha. Tam salang borok? Borok to naigwi nai hinwi sata. Acha, emne omo hai je nini bike kama mani kebno kunu sondeho rok abo hai rok tong? Sondeho to kebno kwrwi. Hwnkhe asikal logo nwng yang area rogo mahai kwma rok khe abo hai rok kunu khobor rok tong? Ama hai khe o pun rok kisa misa kwma rok hinwi wnglai ta. Pun rok kwma o amtwi rok hinwi ta.